Azul, azul, anṣuf yis-wen ɣer la balade akini matinale i ɣ-id-yewwin ass-akini attan 7:15 ɣer le quartier mi qqaren les 12. Voilà, donc ayen ad yerren lwelha d akken amkan akini, le quartier akini, c'est un boulevard yewseɛ, tettwalim, trottoir yewseɛ, abrid yewseɛ anda zemren yimdanen ad garin des deux côtés. C'est rare, amer d lebɣi tamdint n Tizi Uzzu ad tt-bnun akkit akkagi, ad tt-bnun s littseɛ. Daki lǧiha-agi tettawi ɣer la nouvelle ville. Tura wen-d-ssekneɣ. Daki vers la nouvelle ville i wen-nniɣ, ar d asawen, ar d asawen vers ssuq, ssuq akked la nouvelle, akked le centre-ville. C'est un boulevard surtout i yesɛan, amek i s-qqaren, des activités commerciales, diɣenni sɛan des médecins yesṭalin dakini. Voilà. Bɣiɣ ad wen-d-awiɣ ttṣawṛa akini, ṣṣebḥit akini, pour faire connaître Tizi Ouzou. Voilà. Pour faire connaître notre ville. Abrid-agi yettawi ɣer la clinique Slimana, i tettwalim ar tama-yin. Atta. Voilà. Daki le siège régional, l'ASA. Akka i tettwalim. Voilà. Voilà. Yebbuḥra lḥal i ṣṣebḥit akini, ata le siège n l'ASA. Yebbuḥra lḥal ass-akini. Voilà le bâtiment la nouvelle ville dakini, i tettwalim. Lebni aqdim, wagi le bâtiment la JSK, akka i s-semman zik. Daki zedɣen les joueurs la JSK zzman. Daki sen-fkan akk ixxamen. Voilà. Voilà, le bâtiment n la JSK d wakini. Daki sen-fkan ixxamen akk i les joueurs. Xeẓret tura mi ara ǧǧen ṭṭejra akkagi bac ad tɛeddiḍ dakini, ilaq ad tṣubbeḍ aqerruy-ik. Voilà. Lɣaba. Zemren ad d-ruḥen ad ṭṭayen umkan akini. C'est malheureux, hein? Atan diɣen ṭṭejra nniḍen. Teffeɣ-d ar ubrid. Ilaq ad tṣubbeḍ i uqerruy-ik. La même chose dakini. Voilà, wid iḥemmlen Tizi Uzzu, iɛacen dakini tura, atna di Marikan, di Fransa, d wanda nniḍen, atan twalam des images n Tizi Uzzu. I ṣṣebḥit akini. Attan 7:20. Tanemmirt-nwen. Ar tufat, comme toujours, comme toujours, la balade matinale. Akka d-tettwalim. Voilà. L'ancien bâtiment. Voilà, ad nfak s ttṣawṛa akini, mbiɛid kan akka kan. Voilà. Waki mi qqaren le fleuriste, atan dihina. Tanemmirt-nwen, ar tufat.